COVID-i levik koolides on tänaseks taandunud, kuid Tallinna linn otsustas ventilatsioonisüsteemide uuendamise ja paigaldamise projekti ikkagi lõpuni viia. Seega alates sügisest on kõikide pealinna koolide klassiruumides kvaliteetne õhk. Tallinnas on endiselt nii mõnigi koolimaja, kus ventilatsioonisüsteem on selline, mis pärit Vana-Kreeka või Nõukogude aegadest või on siis siia tahvlile joonistatud. Nüüd aga saab olukord leevendust, sest linn investeerib 1,5 miljonit eurot, et ventilatsioonisüsteemid korda teha. COVID-i aeg on ruumide tuulutusele toonud suuremat tähelepanu. Remonti vajavad eelkõige Nõukogude ajal ehitatud õppehooned, kus enamasti liigub õhk läbi šahtide või avatud akende. Ütleks niimoodi, et see olukord ei ole hull. Olukord on täiesti normaalne, aga lihtsalt me peame aru saama, et väga paljud ventilatsioonisüsteemid on kas juba liiga vanad, ei vasta nagu täna päevastele vajadustele või siis ei ole õigesti seadistatud. Võib-olla mõni neist vajab sellist kergemat remonti, mõni vajab nagu suuremat remonti. Tallinna täiskasvanute gümnaasium on üks loomuliku ventilatsiooni kasutaja. Lasnamäel asuv hoone valmis 80-ndatel ning pole sellest ajast saati suuremat remonti saanud. Oleme kogu aeg hakkama saanud. Aknad käivad ilusti lahti ja värsket õhku meil siin Tallinna linnast tuleb. Nii et sellepärast ei ole kunagi probleemi olnud. Aga loomulikult on ka see, et kuna tänane maailm, kus rahvast on palju, viiruseid levib palju, siis tuleb kindlasti selle ventilatsiooniga kindlasti rohkem tegeleda. Mis on aga arenenumad süsteemid? 15 aastat tagasi sai Nõmme gümnaasiumi vanemate laste koolimaja uue ventilatsioonisüsteemi. See suudab küll parajat temperatuuri hoida ja ruume õhutada, kuid erilised lisaseadistused võimalikud ei ole. Värskelt valminud Nõmme gümnaasiumi spordihoones on aga väga moodne tehnoloogia, mis suudab jälgida igasuguseid õhuparameetreid. Kõik see kaadervärk siin on juhitav distantsilt, nii et kui keegi kodukontoris kas või märkab siin mingeid anomaaliaid õhus, siis saab ta vastavad muudatused teha ja kõik ongi taas hästi. Eelmisel aastal said täitsa uue või värskendatud ventilatsioonisüsteemi 13 ja sel aastal 28 pealinna kooli. Kivimäe põhikooli, Tallinna täiskasvanute gümnaasiumi ja Nõmme gümnaasiumi põhikooli hooneid ootab lähitulevikus täisrenoveerimine ning Jakob Westholmi gümnaasium saab juurde ehitise, loomulikult moodsa õhutusega. Tallinna linnavalitsuse erilise austusavalduse ehk Tallinna vapi märgis saavad tänavu kirjanik Leelo Tungal ja Liilia Laul Eesti Punase Risti Tallinna seltsist. Tallinna linnapea hindab väga nende inimeste pühendumist ja seda eelkõige praegustes keerulistes oludes. Tunnustuse ja teenete märgi said veel 22 kultuuri, spordi ja ajakirjanduse valdkonna inimest. Linnavalitsus esitas tänavu Tallinna vapimärgi kandidaatideks kirjaniku Leelo Tungla ja Punase Risti pikaajalise koordinaatori Liilia Laulu. Sel aastal need inimesed sümboliseerivad ka tähtsad sõnumid. Et raskel ajal meil on vaja rohkem hoolimist, aga kindlasti raskel ajal, vaatamata raskele ajale ja võib-olla eriti raskel ajal, on alati vajalik ka kultuur. See on midagi, mis annab hingele toitu, aga kahtlemata, noh, ega ma ei oleks kirjanik, kui ma ei elaks kõigile nendele sündmustele kaasa ja kui ma nüüd päris aus olen, siis see aasta algus on olnud ikka üsna ränk meile kõigile, aga just praegu, kui te siin helistasite, tuli päike välja ja siis ma mõtlesin, nüüd hakkab kõik ilusasti minema. Hindamatu panus ühiskonda on annud ka Liilia Laul, kes 30 aasta jooksul Eesti Punase Risti Tallinna seltsis töötades on värvanud appi sadu vabatahtlikke, algatanud muuhulgas Ranitsa projekti ning täna abistab ta eeskätt sõjapõgenikke. Olen väga üllatatud selle suure au eest ja ma arvan, et on palju rohkem inimese, kes on seda märkiväärt. Isegi see, kui inimene ütleb lihtsalt täita, see on väga suur tänu. Inimene suudab olla aastate jooksul produktiivne, ühiskonnale väga vajalik, südamlik ja veel ka kriisi ajal eriti tuua täiendavad energiat ja täiendavad väärtust. Linna teenetemärgi kandidaadiks esitati 22 inimest, nende hulgas Vehkleja, Katarina Lehise, näitleja Anu Lambi ning paljud teised. Vapimärgi ja teenetemärgi andmise otsustab linnavolikogu.
Tallinn on roheline pealinn ning siin on iga puu ja põõsas kõrgelt hinnatud. Ühe maha võetud puu asemele istutatakse Tallinnas vähemalt kaks või rohkem puud põõsast. Nii on võimalik tagada, et roheharjastus linnas ei väheneks. Mullu näiteks istutati asendusistutusena Tallinnasse 5502 uut puud. Kuna ilmad muutuvad üha soojemaks, alustatakse peatselt Tallinnas erinevate asendusistutustega. Uus haljastus tuleb rajada ehitustegevusega seotud heas või rahuldavas olukorras puude raiel ja see moodustab umbes 20% raiutavate puude kogusest. Me võime öelda, et kui niimoodi aastate taha võtta, et kõik need maha võetud puud ka sanitaar või noh, siis halvaslik tervislikus seisundis, et isenesest saavad küll linnas asendatud. Me teeme omalt poolt tegelikult kõik, sest meie peale ollakse pahane ka siis, kui me ei anna raieluba ja ka siis, kui me anname raieluba. Mullu andis Tallinna linn 2204 raieluba ja 829 hoolduslõikeluba. Kokku istutati linna asendusistutusena 5502 puud ja 22003 põõsast. Viimasel ajal istutatakse palju just väiksema kasvulisi puid, nagu näiteks iluõunapuud, kirsipuud ja erinevad pihlakad. Kuid ka tammesid ja pärnapuid. Tallinna linnapilt puuliikide osas on igal juhul väga mitmekesine. Kui sa ikkagi lähed Nõmmele, siis sa ju tead, mida sa seal tõest suure tõenäosusega leiad, et see on ju mänd. Ja kui sa lähed jällegi kas või Mustamäele, siis see on ju aru saadav, et ahah, et see on ju 60-ndatel, 70-ndatel rajatud ju nii-öelda elurajoon, et aga mis puud olid siis hästi moes. No, ja siis hakati vaatama, et jah, kaski on hästi palju ja või võtame kas või Õismäe, siis see on ju pärnedega üle ujutatud. Alates eelmisest aastast on Tallinnas kasutusel kaks uut raieliiki, milleks on kahjustatud puuraie ja kujundusraie. Ja see tähendab seda, et kui soovitakse oma kinnistul haljastust ümber kujundada, siis tehakse korralik projekt, uus haljastusprojekt ja seal nähakse siis ette selle siis mitte sobiva puu asemele uue haljastuse rajamine. Raieluba saab taotleda Tallinna linna kodulehel elektrooniliselt. Täna saabus Tallinna sadama kruisiterminali selle hooaja esimene kruisilaev, mis tõi pealinna 324 reisijat. Hamburgi nimeline laev tõi Tallinnat imetlema seekord Saksa kodanikud. Suvel on oodata siia ligikaudu paar sada kruisilaeva veel. Welcome to Tallinn. You are the first two cruise tourists in Tallinn this season. Thank you very much. City of Tallinn welcomes you. Yes, thank you. Läänemere reis Hamburgi nimelise laevaga, mis täna esimese kruisilaevana Tallinna sadamasse jõudis, kestab 12 päeva. Käidud on Klaipedask, Danskis ja Riias. Järgmiseks ollakse teel Helsingi, Stockholmi ja Kopenhaageni poole. We are from Germany and from Berlin. We enjoy the tour on the sea. Okay. Yes. And in Tallinn, is it the first time for you to be in Tallinn? Yes, it is the first time and we like to see the town. It's a beautiful area. It's really all the cities around here are fantastic to travel. So many things to discover. Laevale vastu tulnud Estonian Holidaysi giidid, kes turistid kohe poole päeva ekskursioonile viisid, loodavad väga, et sel suvel turiste ikka jagub. Saksa laev on alati olnud väga palju, aga noh, see suvi nüüd jälle ilmselt on neid vähem tulemas. Aga kõik me väga loodame, et kuna esimene laev ikkagi tuli kohale ja et tuleb meil normaalne turismioaeg, et inimesed ei karda väga tulla. Eelmisel aastal oli Tallinna vanasadamas 45 kruisilaeva külastust. Koronakriisi eelsel ajal on tipp olnud 334 kruisilaeva hooaja jooksul. Sellel aastal on keeruline prognoosida, milline saab olema kruisi suvi Tallinna sadamas, sest sõda Ukrainas on broneeringuid kõvasti vähendanud. Hea meel on, et esimene laev on siin. Järgmine laev, mida me ootame, peaks olema 3. mai. Ja hetkel meil kruisi kalendris on 186 kruisilaeva külastust. Ma küll kardan, et päris nii suureks see number ei jää, sest ikkagi laevavirmad endiselt veel osaliselt tühistavad reise. Abilinnapea Joosep Vimm on keerulisest olukorrast hoolimata optimistlik ja näeb, et turiste on Tallinnasse oodata eelkõige Lätist ja Soomest. Kindlasti on siin nii turismifirmade kui ka Tallinna linna koostöö oluline selleks, et just turundada ja näidata seda, et Tallinna linn ja Eesti on hea sihtkoht, siin on turvaline ja siin on tõesti palju, mida teha ja näha.
Eesti kaasaegse kunsti muuseum avas uue hooaja, mille vältel saab taas tasuta kunsti nautida. Plaanis on 4 mitmetahulist näitust, kooliprogrammid ja ka uue kohviku avamine koos aiapidudega. Täna õhtul avab suure pauguga oma uue hooaja Eesti kaasaegse kunsti muuseum, kus saab tutvuda ka uue näitusega puudutuse tüpoloogia. Omalaadse näitusemaja avapeole jõuab veel praegugi, aga miks mitte ka homme. Ma arvan, et see tänane pidu ikkagi kestab siin veel kuni pimeduseen kindlasti kohe. Nii et homme, kuna meil on majas ka uus baarioperaator, siis tegelikult homme on kõik jälle väga teretulnud, et homme siis kell 19 õhtul on meie baari avapidu. Juba 16 aastat tegutsenud isetekkeline kaasaegsele kunstile pühendatud asutus avab uue hooaja Diana Tamane isikunäitusega. Läti-Eesti kunstnik avab 3 korrusel oma perekonna naiste lood ning tutvustab läbi puudutuse universaalset armastuse keelt. Seal on küll, ütleme, siuksed spetsiifilised lood, konkreetselt siis Diana perekonnast, aga tegelikult siiski nagu laieneb väga selgelt nagu üldistele teemadele. On küsimus nii suhetes, kontaktis, on lugude rääkimises, mäletamises, et kõik sellised teemad, mis... Ma arvan, et on üldised meile kõigile ja mis eeldatavasti just nende aastate jooksul, mis siin viimased on olnud, on eriti võimendunud. Kunstnik on antud projektiga töötanud juba 10 aastat ning näitused leiab mitmeid kaasakiskuvaid lugusid, kuid ka visuaalselt põnevat vaatamist. Aga rääkige korraks sellest väga suurest, ma näen sellest nahapilti, et mis selle siis pildi lugu on? Et see tegelikult on, mul on väga hea meel, et see pilt tuleb aastast 2015, et 4 pilti siis. See on nagu minu selg, ema selg, vanaema selg, siin on vanaema selg ja siis vanaema selg. Ja siis mul nagu meeldib, et siin muutub nagu mingiks nagu maastikuks peaaegu. Juba 2007. aastast on EKKM populariseerinud ja kujundanud kaasaegset kunsti ning nüüdseks on korraldatud juba 76 erinevat näitust. Uuel hooajal on kavas veel 3 eripalgelist väljapanekut.